Timothy Kithinji uria ukurwira giti kia useneta kaunti-ini ya Meru augite we na asiasa bangi nkuruki ya 40 kuuma Meru ni bariungirite uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua nja kwawe ntere cia Wamunyoro, kenda kwariria mantu mwanya mwanya jaria o ngwataniro ya Kirimara. Akiaria na mwandiki wetu wa nteto Mutugi Kare, Kithinji augite kinya ni beterete mutongeria uju aba kiama kiria bagatumira kurwira nakio iti mwanya mwanya bia gisiasa kiri kithurano twitite gukurukira kiama giki. Augite kinya bakomba kuthuguriria Kirimara mirandi ya gwiti na mbere kuma kiri thirikari nene nyuma ya kithurano kinene kiria kijite. Tweja kwaria nwe, twona mwerekeo jwawe juria akwenda ja Meru, ja Mount Kenya East na West, barienda mbi, na nate omba utwika amwe. Ni migambo ya Timothy Kithinji uria ukwira giti gia useneta ja Meru kiri siasa cia mwaka jwa 2027, akiaria nyuma yawe na atongeria bangi ba Meru nkuruki ya 40 gwita kuriungira uria wari DP Rigathi Gachagua kwa wenja wa Munyoro, akiuga no kaba kwijite gucwa urumwe ta Meru na kariba Kirimara bethire bakigwatanira kenda kiri thirikari iria ikathithwa siasene twitite, bomba kwithira bagikubia kuma kiri o gukurukira kiama kiao kiria Rigathi Gachagua erigiri mono kurita mwerekera. Itukwenda urumwe bukenda tumba inya gwitia into bietu ki national government through a party. Nontu itukwona whatever is rewarded in this country is a party. Tukwona ODM riria baretere, betirue antu ba kureta, baretere antu ba kiama kiao. Inya batu we need a party. Tia tukuuga tukumena antu bangi ba Kenya. We love all Kenyans to be together. But you have to be together, nubati kwithirwa buri amwe nja gwaku mbere ugita kwiganua na antu bangi. Na kiu ikio gitumite twija narua, twija gucwa ndugu, na tugucwa ndugu iu na itukwona igatutethia. Nandi Timothy nooritie Amiru kugwatanira na kugwata mbaru kiama kiria Rigathi Gachagua akaruguria kenda bethira bari na uuge thirikarine. Itukuuga kiama gikieru kieja, Amiru butugwate ibatu tukethirwa twi nakio, na tukethirwa twimenyaga imbi tukugita kiamene kiu, na imbi bietu biriku, na twiku kenda twona mbi kuuma thirikarine iria ikethirwa irio, yethirwa ikethirwa ithithitue irigiji, na bangi baria bakagwatana, tukethirwa turi ndene au. Amiru, bukamaka, tugacwa njira, na tugakara amwe, na batu tutina ugua. Batu tutina ugua, na ukagita utwenderia ugua. Batu tugeeta ndeere tukwona inao tugatetheka. Muthiene, ni mutongeria uria augite siasene ciitite, barenda kuthuura thirikari iria iri na uma kiri mukari, na thirikari iria ikethagira ikithikaira kaju ka mukari uu akawithire. Na turenda thirikari ina uma. Thirikari iria twi nio i thirikari ya gutwairia, thirikari ya ukaruru, thirikari ya gipindi, sarakasi, masinema. Utikio tukwona. Ikwaria aki, itukwona mandwari iria irari nao, itukwona inya antu Isiolo ibakurega thirikari buru. Na inya thirikari itiumba utumira kifua. Ituraigirwe president akiuga ati antu batiumba gucindana na thirikari. Thirikari kethira itithithiria antu kiria bakwenda, lazima antu bageta against thirikari, na utiu wabaikia nontu ibo bagutarire. So, batu turi aja kuungana aba na bangi kenda tuthithia thirikari iria ikethirwa ithikaira muntu o kawaida. Mama mboga ethirwa ithikairwa mama mboga uu, na muntu o bikibiki ethirwa ithikairwa program iria ikethirwa irio ciethirwa ciiu cia bikibiki. Iria cia mama mboga ciotuma mboga iria ciawe na nduka yenderea, maushuru jamaingi jaria jagwitwa, jethirwe japunguzitwe, kenda muntu omba gwita kabiashara ana gintu, na omba kwongera ngugi iu ewe. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.